Kamalpur dolai hangkoni bisingo kalaijak Dirgasomoni RD blog by khobjak Nawar gang kamingni bukhuk khoroktam buma bufa thwithangmani yagulo borok o nogono tongwi ma tongjamani pheba watui nobar phaiwi borokni nog kwagwi kakhlai thangmoima bai borok o nogo tongwi manliya hinui koktuma tipra sarokno kok rimani tongo sabka sa sabka bikas wngnai joto kamio no hinui phiaba kaisa kaisa kamio sabka sa sabka bikas ni slogan kintu kaisa kaisa jagao bikas no ongwi tongo kaisa kaisa jagao binas ongwi thangka phiaba tabu mohai kwrwi nukhungni borok nog hok tangwi manjang tongnai rokno hapangni bwkhaktwi khungjasuk nog rikha hingkai borokni tekisa nog tongnani tongkhamung ba bokhorok bomnani jaga wngkhamung eba boni lenathai boni tongthai wngkhamung phiaba tini hapangni thani nog hok mayani bagwi borokni tini watui wawi nokbar phaima bai borokni nog kakhlai borok tabuk tongnani chanani jaga kwrwi o bukhuk khoroktam buma bufa thwithangmani yagulo belai khino borokni kwpal biman eba borokni kwpalni kothoma o kwpalni kothomano sawibo sabailiya sabuno sawi hamnai sanani borok kwrwikha o khoroktam bukhuk chongni kwpalni kothomano sabo khana sinai sabo yasak sinai borokni kwpalni o jwngjal borokni o kwpal kothomano sabo kaham khe borokni kwpalni lekhano segi barino saimanya kho raima saimani kerong gothma khnama haino ongwi tongkha o bukhuk khoroktamni tabutui jorao je nok khungsa ano riwi manai je nok khungsa ano tangri manai bono ani sai wngkhamung eba bono ani buma bufa wngkhamung hima haino tabu o bukhuk chongni kwpalni kothoma ongwi tongkha hapangle thango phaio ongwini tongo phiaba tipra soroni kwpalni kothomale tabu bo swlaijakya DTADC ni hapang hingke bo tipra motha Rajya Sarkarni Sarkar hingke bo BJP IPFT Sarkar phiaba o bukhuk khoroktamno bo sarkari no bo hapangri no abo jorano kok sasinai khairokma tongkha hingke tamo ADC Sarkar tamo Rajya Sarkar je sapano riwi mano khairokmani asungno tipra sarokno tongwi tongkha hingke phiaba bwsajortwi tipra sarokno khairokma tongno abo bwskangni salo saimansinai jora nasingwi tongo bukhuk khoroktamni o kwpalni kothomano o sungsaro asui phaiwi kebo bigirangwi tongnani muchungya kebo nok kwbai kijiko tongnani muchungya jotono AC tolao tongnani muchungo jotono current pilalao tongna muchungo jotono nok kahambo tongna muchungo phiaba kwrwi tipra sarni o kwpalo nok kahambo tongnani gwnang wngwi tongnani kwpalo kwrwi tamo hingkai tipra sa rok belai no bigira mang phiaba kebo bigira wngna hinui wngmaniya phiaba kwpalni lekha sei rohornai kujuk sakao tongnai borokno nono swnambui rohoro nung hingke bigira ma wngnai nung hingke gwnang ma wngnai nung hingke nok kiching michiko ma tongnai nung hingke building nogo AC gwnango ma tongnai hinui abo sakao tongnai no sei rohoro phiaba o kwpalno kebo swlaiwi naharwi manya o bukhuk khoroktamni koktwmano khwnawi thangwi naikha TTADC hapangni EM borom gwnang Ananto Debborma thangwi o bukhuk khoroktamai thangwi malaikha o bibi bahanok khoroktam bukhukni mung khoroksani mung hingkai Himani Debborma tei khoroksani mung Kakuli Debborma tei khoroksani mung Jorna Debborma hinui koktwmao saimankha phiaba buma bufa thwithangmani yagulo borokni belai kheno kwpalni jwngjal kwpalni kothoma borokni sijagwi thangkha phiaba kebo nukjakna muchungya kebo mo haikhe video nok kising mising no phona muchungya phano yogliya phonogwi marikha o bukhuk chong naitongdi chini koktwmini bisingtwi o mangpili no nok bai mani to age yang side bai kha mane obo 2-3 বছর ongkha yang side bai mani obon porinkai o ganao tongmani yang side ni mo khayo koyekdin age wati khaipro wati khagyang pro imo bai kalaikha engkai noni oroni MLA rok fighting afika emne to phai thangka mons kan di phai nai thangka tamoro kok cycle emne to boro to kuno kok saya podan nok se kok sao hapang rogol kuno sepsap nok rok de man ka dabi dai dabi mane rang dikha ongo mane
bumung babuni mung bumung ti tongo phaika nok phaimani hingke nok ni babuni bumung te phaika babu krui hingke mani bumung goi account dok rijak kha rimani pore hingke bok mane panchayeto mane xerox bolung khata imo to sung saimia hingke rang habya hingke amte tu phunuko mane surbala de porma bumungge rang hapka asuk busuk rang roman kana 40,000 hapka hine hingke olo sung check khayo account to thangai check khlainai pang sungo account te rang mane nu khas habya hingke tong khai sung mane hingke tai omti ungte tai omti hai ungte olo khai mungo mane tas phaikata atakani go secretary phaikengke bono sungka sini ni tagbo tam bagai hapya hine hingke so nongni nin mani account tu de hingke account check khainai pro hingke 5 ni jaga 8 ni jaga 5 tong hingke tai kumunni account to rang hapka account number bulung gai engko x-ray engko sorry xerox khaimani kobo yadiba ya ba ke sadi gai tai kumunni account to hap mani hingke podan songmi lewoi oborokno thangai romai khai hingke oborok mane omti hai rimanai jadia ta borang tisai chaikhika hingke bongti ri romai ta prodan de rangsa podan ya o je rang account hamnai bule hap mani i account ta i account ni mane borok hingke obon bagai nok man li tabo hingke rang ordek se ruwa borok মানে প্রথম 15,000 রিখা এবং অবন পরে হিংকে অবন কে 30,000 রিখা অবন পরে হিংকে বক্স থাকা অঙ্গ মানে পঞ্চায়েত হইতে থাকা সুংতাই বাকি 8,000 রিমি এফাং সুং পঞ্চায়েতনি মেম্বার থাকা সুং অঙ্গ নংন সুং 15,000 রিওয়ানো হিংকে হিংকে সিনিয়াং তো যত বক্স থানাই বড় করে হিংকে বংনি ফাইজিং মান নংনি কাগজ সিবুল অঙ্গ হিংকে borman payota শুনুন পাইতা o rang je খালাইনাই নকম খালাইনাই খাইদি হিনে সাউতা সুন rang je hamnai account bini mungle tamanu sadiman বিন মংলে মায়া maya ও মানে সাইনিয়া তা jeng khana mani bok kaos patra rutong ছবন noni te kesa ration card let boma hai বিপিএল BPL ani ama babu kha কুরুই thei thangka tabo nar khoro busu tong ro তাও কসং মানে খরক তাম সুং হিনবইন দङ আন বিসাই দङ আন চিরাই দङ সা সাতিন tam khai chalai tabo nar ইকো তাবুক বিন বুফা কাম খালাই হিনকে অবন চালাই তা কষ্ট খালাই কমুনাই বড়াগা কাম খালাই bo assembly kalai nam bo হ্যাঁ bo assembly kalai নংবনি muniskanti tabo nar haste hapang eba keba lukurun tamu message ini বড় যতনো খাও রিনাই হিনাই তাও তো রিয়া সুবস্ত তেসা অ্যাকাউন্ট মা ঠিক হিনাই নে তেসা অ্যাকাউন্ট চেঞ্জ থাকে তাও মা মানা মায়া bo kami aba হ্যাঁ bo kami অবদা নোয়াগা para kamsa bo blok andaro অঙ্গ durga samne nin sini muka হ্যাঁ nin bo muka আন মুখে হিমানি mo nok baro da abo khe bu phason ta mani na len bok नी बाबू का है বাবু থেকে মা বাবু থেকে अच्छा ओ mo nok bar bai dang ha के मास के बुसु तो का মানে মনে খাই আগত খাঙ্কা आगो तो संगा अब भाई के संग भाई खा ও ওয়াতে মানে 3 নবার বাই 3 উড়ি ইয়াদা সোনা ওয়াতে কলে ইয়াদা ওয়াতে কলে হেনকে হা ওইসা হা বাই কলে ini ne se ke tam kai তাবু salah ko ko ri bong no to ke ono ke sam no abo khe binyong sun ma binyong sung no o binyong bri bo binyong chala bo sung ko o jaga na phaya te
Ora paitane bong manuk kita. Hai. Nuagaw kamiyo kaisa nuk faika. As obo sajangna moto kogya boroni nok. Tikada boro buri mak tham tongo. Bin kaijakna kuni khasar bini bai. Okra to kaijaya bini bo kaisa kaijaka. Himani deborma kakuli tab jorna. এই খরক দাম দङ বুমাবো পাথৈ থাঙ্গা নক नि অবস্থা বরনি অ নক ন স্নামন মতো কোনো অঙ্গ করি সাত মানে ভাইদ মানে বংধানি অক্ষম অবস্থায় অ নক ন স্নামমায়া তাবুক বরক টংনা জায়গা করি আং ত্রিপুরা সরকার এবং কমলপুর ডিএম এসডিএম তেই অরনি যারা তহসিলদার অবন কাহামকাই ইনকোয়ারি খাই বরন आर्थिक साहाय्य जेखायबारि बर टंगनान मतो बर नक खाय तांग्रितो आं खबगो जेखायबानो गभर्नमेंट ऑफ त्रिपुरा एवं कमलपुरनि डीएम नि थानि आनि रिक्वेस्ट दंनाय बरनि अ नक काहामके मेजरमेंट खायि तहसिल होइते मेजरमेंट खायि बरनो आर्थिक साहाय्य दिनान बागै अनुदान बरक न दिनान बागै आं रिक्वेस्ट खाय बरक जेखायबानो बरनो बरक टंथाय जाथाय एवं बासिनान मतो जेहेतु बरक अरनि नागरिक अ नागरिकनि बागैनो बरक दाबि खायो এবং আং নিজেব অর হালহালি এবং আশ্রমবাড়ি বুট জিতিউই আং তাবো গো ইএম পাতো দङ এক্সিকিউটিভ মেম্বার দङ বনি বাগै এই এলাকানো নাইনাহিন ফাইতেনে তিনি বংনি নকনি অবস্থা টংথাই চাথাই সমস্ত কিছু বংথা কুত্তাকরি এই অবস্থায় বনি বাগৈ গভর্নমেন্ট অফ ত্রিপুরা এবং গভর্নমেন্ট অফ অরনি যারা চংজাক ডিএম नि উপর आं दृष्टि आकर्षण खायथन हिनि आं आनि सामुं बायनो आं जतन कवगै आनि को मथाका हामबाय।